Entonces nos quedamos en la propia auscultación. Todo lo que voy a escuchar. Hay cosas buenas y cosas malas que voy a escuchar en la terapia intensiva y me refiero justamente a esto del tema de los pulmones. ¿Por qué? Porque el auscultar y saber identificar ruidos patológicos es un plus para mí para poder identificar cierta patología o cierta relación con la patología. Te repito, ahorita estamos viendo principios de la ventilación mecánica. Si tú auscultas un ruido que es fuera de la ventilación mecánica, que posiblemente se lo otorgue el ventilador o el paciente por la patología base va a estar como tal teniendo este ruido, pues vamos nosotros a identificarlo. Ya sea que el paciente, por ejemplo, por culpa del ventilador mecánico, tenga alguna fuga en el tubo endotraqueal, ¿no? La fuga la podemos tener desde la boca, la vamos a tener desde la tráquea o directamente el ventilador lo va a detectar adentro con las presiones de los pulmones. Pero si te hablo, por ejemplo, de neumonía, te hablo, por ejemplo, del EPOC, te hablo de cáncer de pulmón, pues vamos a tener ya ruidos propiamente de la patología. Ahora, quiero que identifiques algo antes de que comencemos con estos 7 ruidos pulmonares. La auscultación se va a basar de acuerdo a una serie de pasos, ¿ok? La serie de pasos primeramente es auscultar la forma apical del pulmón, apical o ápice, que en anatomía ya lo vimos. La zona ápice o apical es lo que vamos a tener acá arriba, digámoslo así, que a partir de del tercer espacio intercostal para arriba vamos a tener las ápices de los pulmones, zonas mediales y zonas basales, que las basales las vamos a encontrar entre la torácica número 11-12 de nuestra columna o a partir de la 11ª y 12ª costilla, ¿ok? Entonces, la auscultación la vamos a hacer de arriba hacia abajo, ápice en la zona medial y también lo vamos a hacer en la zona basal, porque cada uno de estos ruidos que te voy a mencionar se pueden encontrar en cualquiera de estas zonas. Te estoy hablando de pulmones, pero también vamos a auscultar tráquea. La tráquea es muy importante porque en la tráquea es donde se va a encontrar como tal el tubo endotraqueal o el TOC, ¿vale? Que este tubo endotraqueal justamente va a estar insuflado a cierta presión mediante un neumotaponamiento. Si este neumotaponamiento está mal, está jugando, o sea, imagínate, es un tubo en donde vamos a tener una bolsita que se va a inflar de tal manera a que va a llenar como tal el diámetro de la tráquea y este tubo no se va a poder como tal zafar. Pero si este neumotaponamiento está flojo, el tubo entra, sale. Y una de estas, cuando sale de más, es cuando hay fuga de este flujo, de este volumen, y nosotros lo podemos auscultar. ¿Cómo vamos a auscultar la tráquea? Colocando la campana del estetoscopio en uno de estos lados, ¿ok? Así nosotros lo podemos identificar. Entonces, sí, yo sé que en mi canal principal, en Todos Somos Enfermería, te he hablado sobre los tipos de auscultación, pero no te he manejado mucho la cuestión de la tráquea, ya que ahí es donde vamos a identificar algún problema con la ventilación mecánica o un mal posicionamiento del tubo endotraqueal. Primeramente, uno de los 7 que voy a tener son los famosos crepitantes. ¿Cómo se va a escuchar estos crepitantes? Como si tú estuvieras caminando descalzo por el bosque y pisaras hojas. Al rompimiento de estas hojas, justamente esto lo vamos a auscultar en cierta parte del pulmón. Sobre todo, lo vamos a auscultar en la zona basal, es decir, en la zona hasta abajo, en la zona basal, en la inhalación. Toño, ¿qué patología puede ser referentemente a estos crepitantes? Bueno, muchas patologías del pulmón, pero sobre todo una en específico, que vendría siendo el edema pulmonar. También en el EPOC y fibrosis pulmonar. De esta forma, ¿ok? Entonces vamos a tener las crepitantes y ya te coloqué el sonido de cómo se escucharía. Vamos a tener el número 2, que vendría siendo los estertores, que estos los voy a auscultar de forma generalizada. Los podemos auscultar en el ápice, en el medio, el basal, pero es mucho más auscultable en la zona medial y en la zona basal. Y esto es cuando tiene el paciente bronquitis o propiamente inicios de la neumonía.
Número 3, Rhoncus. Que esto lo vamos a escuchar mucho mejor en el estado expiratorio. Es decir, cuando nosotros vamos a exhalar. ¿En dónde lo vamos a escuchar? También lo vamos a escuchar en las zonas mediales y basales. Y esto es muy común en la bronquitis, también en el EPOC. Número 4, las famosas sibilancias. Esto lo voy a escuchar mucho, tanto cuando ingresamos el aire, inhalamos, pero también lo vamos a escuchar más cuando exhalamos. Se escuchan las sibilancias y te voy a poner el ejemplo. Los bronquios, cuando se llegan a cerrar, los bronquios se de cuenta que son túneles que tienen cierto diámetro. Si el bronquio se cierra, el diámetro disminuye y el flujo y el paso va a ser completamente pequeño, haciendo referencia a como nosotros silbamos de esta forma. ¿Por qué? Porque cuando yo junto los labios, disminuyo el diámetro y hago un paso, un flujo de aire sobre este diámetro tan pequeño, voy a tener una sibilancia. ¿Ok? Entonces, todos estos túneles que tenemos dentro de nuestros pulmones, llamados bronquios, cuando se cierran, van a ser ciertas sibilancias. Número 5, estridores. Que los estridores principalmente los vamos a encontrar en la inhalación. Ojo que únicamente los estridores los vamos a encontrar auscultando la tráquea, ya sea porque tengamos nosotros un ovase, es decir, una obstrucción de la vía aérea con un objeto, o tengamos como este cuerpo extraño puede, como te dije, estar bloqueando esta tráquea y vamos a tener el famoso estridor. Pero también el estridor se debe muchísimo a la fuga de aire en un tubo endotráqueo. Entonces, por eso te comentaba y te daba el spoiler desde mucho antes. En la tráquea, cuando nosotros escuchamos esta fuga o que el tubo como tal se mueve mucho y los gases, el flujo, el volumen pasan por esta tráquea, se escuchan estridores y sobre todo en la inhalación. Cuando nosotros vamos a meter el volumen a cierto flujo, un flujo a cierto volumen, y sobre todo en cierta cantidad de inspiraciones, todo en ventilación mecánica. Número 6 es un flote pleural, que el flote pleural principalmente lo vamos a escuchar en la exhalación y lo vamos a encontrar directamente en la zona basal del pulmón. Es como si nosotros frotáramos con una lija algo. No encontré el sonido parecido, pero quiero que escuches esto. Eso como tal lo puedes escuchar en un flote pleural. Específicamente en qué patología? Derrame pleural. De cualquier tipo. Hidrotórax, hemotórax, piotórax, urinotórax, lo que tú gustes y mandes y lo que quieras encontrar, que sea líquido y que se encuentre en la zona basal del pulmón. Y te quiero dar, bueno, lo que te voy a dar a continuación no es un ruido, pero sí es base fundamental cuando nosotros vamos a auscultar, porque en algunas ocasiones cuando auscultamos no vamos a tener un ruido inspiratorio. Ah, chinga, ¿cómo que no vamos a tener ruidos inspiratorios, Soño? O sea, ¿no voy a escuchar la inspiración ni la expiración? Sí, esto se llama, y el número 7, disminución de los murmullos vesiculares. Prácticamente es cuando hay una reducción en sonido o ausencia de el sonido de inspiración y expiración. O sea, el paciente está realizándote la acción de inspirar y exhalar, pero tú no la escuchas. Y esto se llama disminución de los murmullos vesiculares. Esto llega a pasar en patologías pulmonares congestivas, es decir, un EPOC muy avanzado, una neumonía muy avanzada, atelectasias y obstrucción bronquial. Así de sencillo. Y
pues bueno, te diría en dónde lo podemos escuchar, pero realmente no lo podemos escuchar. O van a estar disminuidas como tal, sus sonidos en cada una de estas partes del pulmón. Espero que te haya gustado el video, que te haya servido demasiado. Suscríbete, te dejo más videos y ya casi nos acercamos a ventilación mecánica. Espérate un poquito. Nos vemos en el siguiente video de Enfermería Crítica.